Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. И студияын гӧсть — ас йӧзӧд Зеленечса театральнӧй студияын режиссёр Ольга Рогожникова. Бур лун, Ольга. Бур лун. Ольга талун образын. Мича. Необычнӧй образын. Восточнӧй ань, да. Коми ань. Мича восточнӧй коми ань, эськӧ висьталі. Ольга, гарем, султан, войвыв восточнӧй, да, йӧктӧмъяс. И май 18-ӧд лунӧ тіян петас спектакль, тіян лоӧ премьера. Мыйла Восток? Мыйла асыввыв? Ми уджалам нин 11-ӧд во, и унджык кадсӧ ми пуктім коми, став спектакльыс эськӧ вӧлі коми кыв вылын, но вӧлі в основном сиктъяс йылысь, деревняса олӧм йылысь, миян кутшӧмкӧ имиджыс нин сэтшӧм лоис, мый миян быттьӧкӧ нин сэтшӧм сиктса клубын, сиктса театр, сиктса олӧм йылысь. И неуна имиджсӧ вежыштім нин, кор пуктім военнӧй спектакль, а таво окота лоис босьтны дзик мӧдпӧлӧс. И ме аслым шуи даже куим помка, мый вӧсна ме босьті тайӧ спектакльсӧ. Первойыс сы понда, мый ӧні олӧмыс сьӧкыд, и кыдзкӧ окота, мед йӧзыс неуна шойччыштісны. Не сӧмын физически, но и психологически, да, кӧть ӧти рыт воласны кӧ, видзӧдласны дзик мӧд олӧм, дзик мӧдтор югыд паськӧмъяс вылӧ, йӧктӧмъяс вылӧ, наяслӧн кӧть час кежлӧ, кык кежлӧ юрвемыс вежсьылас, и, гашкӧ, выльмас, шуам. Ӧти-кӧ, сійӧ шойччыштны мед, да. Мӧд-кӧ, ӧнія кадӧ сідзжӧ колӧ, медым разнӧй национальностя йӧз ӧта-мӧдсӧ тӧдісны, медым ёртасисны, медым пыдди пуктісны ӧта-мӧдыслысь культурасӧ, традицияяссӧ. И сы вӧсна вот востоквывса культура тӧдмасьӧм ради сійӧ спектакльыс. И коймӧд-кӧ, спектакльыслӧн шӧр визьыс сэтшӧм, мый быттьӧкӧ коми йӧз веськалӧны гаремӧ и тӧдмалӧны сійӧ олӧмсӧ, кыдзи унаӧн миян олӧмын быттьӧкӧ кӧсйӧны. Мужичӧйяс кӧсйӧны уна гӧтырӧс, нывбабаяс кӧсйӧны лоны султаншаясӧн. Некод оз чайт, мый мунасны кӧ за граница, лоасны слугаясӧн. Ставыс кӧсйӧны лоны султанӧн, султаншаӧн, олны озыра, мича. И вот сы йылысь спектакльыс, но помас геройясыс вӧчӧны вывод, мый асланым традицияяс бурджыкӧсь, и асланым Коми муын, Россияын бурджык, и найӧ помас сэсся шуӧны, мый мунам ӧй бӧр. Но збыль вылас ведь тайӧ темаыс, да, Восток, асыввыв, тайӧ зэв популярнӧй тема, сы вӧсна мый сійӧ жӧ сериалъяс, турецкӧй сериалъяс, ӧні Россияын зэв ёна видзӧдӧны йӧзыс султанъяс йылысь да сэні гаремъяс йылысь. Но пырӧдчыны вот татшӧм спектакляс, босьтам сійӧ жӧ тіян сиктса спектакль, сиктса театр, и тані колӧны паськӧмъяс, сэні йӧктӧмъяс, да, быдӧн тӧдӧ, мый сэтшӧм восточнӧй йӧктӧмъяс, сэтшӧм танец живота, да, мый. Кыдзи сэтчӧ пырӧдчинныд? Но мен аслым сідзжӧ кажитчӧ, вот уна национальностя йӧз, сійӧ жӧ турецкӧй сериалъясыс, да, ме унаӧс видзӧдлі, и мен сійӧ йӧктӧмъясыс матысӧсь, мен сійӧ кажитчӧ, корсюрӧ весиг ачым фитнес пыдди, зарядка пыдди, мукӧддырйи сійӧ гортын йӧктыла. Вот, и окота лоис велӧдны мукӧдсӧ тшӧтш и йӧктыны сцена вывсянь, видлыны. Ми абу профессионалъяс, ми йӧктам от души, кыдзи артмас, но ӧні эм сэтшӧм возможность интернетын, мый позьӧ видзӧдны и мастер-классъяс, и готовӧй танецъяссӧ, шуам, йӧктӧмъяссӧ босьтны, и сэтшӧм сямас жӧ вӧчны. А костюмъяссӧ, мыйсюрӧ эм Дом культурын, мыйсюрӧ асланым шкапъясын, мыйсюрӧ вуралім, тканьяс ньӧбалім, корсялім кутшӧмкӧ блестящӧй да мый да май да паськӧм, кутшӧмкӧ украшениеяс. И тӧрыт пасьтасьлім нин репетиция вылын, уже нин гарем вылас похож. Гашкӧ, абу дзик, конечно, но миян жӧ шуточнӧй спектакль. И кутам, дерт, сьывны, йӧктыны. Но ті збыль шуинныд, да, мый быдӧн, коді кӧсйӧ веськавны, шуам, сэтчӧ асыв вылӧ, кӧсйӧ лоны оз прислуга, а на кӧсйӧ лоны кӧнкӧ гаремӧн, да. Нывбабаяс, наверно, да, сэні шӧр главнӧй гӧтырӧн, да. Да, да, да. Мужичӧйяс, султанъяс. Медыджыд гӧтырӧн, да. Да, зэв интереснӧ, а кыдзи актёръяссӧ, кыдзи ті ворсысьяссӧ тайӧ рольяс вылас корсинныд? Но миян артистъясыс спектакльысь спектакльӧ асьныс пырӧдчӧны, корӧны, мӧд во менӧ босьтӧй жӧ, меным кӧть кутшӧмкӧ ичӧтик роль сетӧй жӧ. Вот эг на пуктӧй тайӧ спектакльсӧ, тӧрыт ӧти мужичӧй миян, зэв активнӧй Пётр Распутин шуӧ нин: помас: «А кор следующӧй спектакльыс?» Мися, тайӧс эгӧ на пуктӧй, вай первой тайӧс, арнас ещӧ на кытчӧкӧ гастроль вылӧ, гашкӧ, ветлам, а сэсся нин выль спектакль думыштлам. И актёръясыс сідзи асьныс кӧсйӧны, ну и видзӧдам, дерт, роль сертисӧ, медым сходитіс, да, рольыс. Ну и миян труппаын 30 кымын морт нин, да, и тайӧ 10 вонас эм нин кодысь бӧрйынысӧ. И быд во старайтчам кодӧскӧ выль мортӧс корсьны «Зеленечсьыс», юасьӧны ӧта-мӧдсӧ, подругаяссӧ, ёртъяссӧ, и быд во кӧть ӧти морт миянӧ выль локтӧ. Сійӧ зэв долыд. Но аньяс, гашкӧ, да, аньяс окотапырысь любӧй выль делӧ пырӧдчӧны, да? Да, аньяс пыр медводдзаӧн, а мужичӧйяссӧ сьӧкыд аддзыны? Мужичӧйяскӧд, да, сьӧкыдджык, торъя нин коми спектакль вылӧ. Татшӧмыс эськӧ, гашкӧ, наяслы и ёнджык кажитчӧ, шуам, но коми спектакль вылӧ петны сцена вылӧ оз унаӧн окотитны. Но первойя спектакльясас миян вӧліны вит кымын мужичӧй, шуам, сцена вылас. Найӧ воысь воӧ ли во мысти участвуйтлӧны спектакльясас. Сэсся коркӧ дышмывлӧны, шойччыштӧны, коркӧ ветлӧны чери кыйны, утка кыйны, и висьталӧны: мен тайӧ кадас дзик некор. И ми вот таво как раз вот веськаліс, мый зэв унаӧн висисны февраль-мартсӧ, и некыдз эгӧ вермӧй сійӧ репетируйтчыны, а сэсся вешйис кадыс, а сэсся мужичӧйяс шуӧны: сэсся ми огӧ вермӧй, сэсся миян утка кыйӧн кад заводитчӧ. И сы вӧсна вот корсьысям век мужичӧйясӧс, коралам выльясӧс. Таво вот миян Султанӧс ворсӧ Владимир Трошев, сійӧ тшӧтш уджалыштӧ миян культура керкаын. И сійӧ миянлы отсалӧ мӧдӧн спектакльын нин. Со татшӧм юалӧм локтіс. Вермӧ коми морт лоны полигамнӧйӧн? Ну, миян спектакль серти кӧ, миян ӧтик героиня шуӧ, мый коми нывбаба вермӧ ставсӧ. А сэсся быдӧн асьныс, наверно, решайтӧ, кыдзи сылы овнысӧ и кутшӧм сылӧн видзӧдласъясыс, сійӧ абу общӧй черта, шуам, комиясыслӧн, сійӧ быд мортлӧн аслас видзӧдлас. Ті шуанныд нывбаба, но полигамнӧй кывсӧ ёнджыка мужичӧйяс дорӧ висьталӧны. Ну, всё равно это, мый гаремын и сідзи взглядъясыс, мый, да, и мужичӧйясыс тоже быдтор вермасны и сэн овны, и тан овны, и уна гӧтырӧн. Но вот миян спектакль помын мужичӧйяс шуӧны: нет, всё-таки мунам асланым ӧти гӧтырӧн, асланым Коми муӧ. Кыдз сэні сьыланкывъяс тай, куим гӧтыр кӧ, куим тьӧща, да? Да, да, да. Эм аслас минусъяс. Нӧшта, спектакль бӧрын «Зеленечса» мужичӧйяс лӧсьӧдасны гаремъяс? Тайӧ юалӧм. Сійӧ тоже мужичӧйяссянь зависитӧ, миянсянь оз. Ага. О, и нӧшта ӧти юалӧм: мыйла мужичӧйяс полӧны ворсны театрын? Ну, не то что театрын полӧны, унаӧн оз лысьны сцена вылӧ петны. Унаӧн коми йӧзыслӧн вообще эм сэтшӧм черта, кутшӧмкӧ скромность, сэтшӧм ёнджыка спокойнӧй йӧзыс и этша сэтшӧм сюсьыс, кодъяс эськӧ вермасны петкӧдчыны ещӧ йӧз водзын на. И сы вӧсна сьӧкыдджык. А сідзсӧ эськӧ, гашкӧ, оз повны, но робыштӧны, родыштӧны. Не сӧмын спектакльын, вообще любӧй сцена вылын, концерт вылын. Ну вот, тайӧ спектакль йывсьыс кӧ сёрнитны, тайӧ авторыс Ухтаса автор. И сылӧн гижӧма тайӧ спектакльыс, сценарийыс тайӧ кутшӧм могӧн? Кыдз ті висьталінныд, медым петкӧдлыны мӧд мир неуна, вӧчны сійӧс кывкӧртӧдъяссӧ, кодӧс ті помас вӧчанныд, либӧ мыйла тайӧ темаыс, да, асыввыв темаыс другысь чужис? Но ме сылысь мӧвпъяссӧ дзик ог тӧд, шуам, но Эвелина Пиженкоыскӧд ми вот босьтім тайӧ сылысь мӧдӧд пьеса. Первойыс тоже вӧлі комедия, но сійӧ гижӧ рочӧн, и гижӧ дзик разнӧй темаяс вылӧ, и важ олӧм йылысь, и деревня сиктъяс йылысь, и кутшӧмкӧ фантастическӧй весиг, ведьмаяс йылысь да мый да. И вот тайӧ спектакльсӧ ме тшӧтш аддзи Восток йылысьыс. Сійӧ, ог тӧд, мыйла именно Восток йылысь, но тайӧ выводъяс, кодӧс ми вӧчам, сійӧ сценарийас сылӧн и выйым. Сійӧ абу миян дум, сійӧ сылӧн думыс. Мый, видимо, всё-таки позьӧ ставсӧ видзӧдлыны быдлаысь, но гортад бурджык. Ну да, колӧ ветлыны сэтчӧ Восток вылас, асыв вылас, да, ас синмӧн, гашкӧ, видзӧдлыны. Кодкӧлы кажитчас, кодкӧлы оз. Но Вот ті шуанныд, мӧд спектакль, «Радейтчӧм да колльӧдчӧм», 19-ӧд воын ті сійӧс пуктінныд, комедия. Миян эм юкӧн тайӧ спектакльысь, и режиссёрӧс ме кора петкӧдлыны миян неыджыд юкӧнсӧ. О! Шыбит менӧ. А, мыйлакӧ. А гашкӧ, ме аддзи выль мужичӧйӧс. Вот. Сідз даже. Да. Коді нӧ сійӧ? Кутшӧм потшӧс бокса Леонардо Ди Каприо? Но тіянысь чопӧк бурджык, Виктор Николаевич. А, гӧгӧрвои. Сійӧ, наверно, самӧ виӧдӧм кузя мастер. Ветлӧдлӧ кывзӧмӧй сапӧгӧн, гашкӧ, трактор вылын, ворсӧ гудӧкӧн. Тӧдмалін? Эн. Сійӧ мича. Быдтор вылӧ зэв сюсь. Менӧ зэв ёна радейтӧ. Пыр волывлӧ козинъясӧн. И оз быдкы юнӧдчыны коньякӧс. Аддзи. Гашкӧ, сэсся на гӧтыртӧм. Да дерт. Но регыд лоӧ гӧтыра. Тайӧ комедия, да? Тайӧ вӧлі комедия, и сійӧ вӧлі культура во Россияын, сы кузя миянлы кыдзкӧ ёнджыка даже, шуам, финансируйтісны, автобуссӧ сетлісны унджыкысь, и ми тайӧ спектакльсӧ кӧкъямысысь петкӧдчим разнӧй районъясын. А кор ветлім Помӧсдінӧ выступайтны, миян кык пӧвса комедия лоис, мыйла помас геройыслӧн ускыс усис, сійӧ пытайтчис сійӧ куимысь кымын выльысь лепитны, ставныс сералісны залас, и сцена вылас, ме чайті, мися, наверное, оз помась сэсся спектакльыс, но кыдзкӧ артистъяс вермисны кутны асьсӧ и помавны спектакльсӧ. А усы-то не настоящие, да? Да, да, да. А вот ті шуанныд, вуджӧданныд, да, роч спектакльяс босьтанныд, вуджӧданныд, вуджӧдӧ коді, ті асьныд вуджӧданныд? Да. Мыйла медводдзаысь ми босьтлім известнӧй гижысьяслысь спектакльяссӧ, пьесаяссӧ, а сэсся кыдзкӧ окота лоис босьтны кутшӧмкӧ выльӧс, кодӧс эз на, гашкӧ, пуктывлыны. И сэтшӧм пьесаяс зэв этша или практически абу. И ми нёльӧд во нин босьтам роч пьесаяс и асьным вуджӧдам. Вуджӧда ме гожӧмнас, и зэв ёна мен отсасьӧ менам мам Юлия Владимировна Рогожникова, Помӧсдінса олысь, олӧм чӧжыс уджаліс учительӧн, зэв бура тӧдӧ роч и коми кыв, и сійӧ меным отсасьӧ, вот ми сыкӧд быд фраза лӧсьӧдам, кыдзи эськӧ бурджык, мед сійӧ вӧлі. Тіян сэтшӧм семейнӧй подряд. А, ну да. Ставсӧ коранныд пырӧдчыны тайӧ уджас. Но вот шуанныд, пуктанныд и нималана кутшӧмкӧ спектакльяс, да, коми спектакльяс ті пуктінныд сэні «Свадьба приданое», сійӧ буракӧ медводдзаыс тіян вӧлі. Медводдзаыс вӧлі, да, медся сьӧкыд спектакльыс «Свадьба приданое» Дьяконовлӧн. Но зэв бура ышӧдана сідзи артмис, сэсся ставыслы окота лои нӧшта, нӧшта пуктыны. Николай Щукинлысь босьтлім пьеса, Алексей Поповлысь, Вурдовлысь, корсюрӧ аддзам кутшӧмкӧ выль пьеса «Войвыв кодзув» журналысь, а сэсся уже нин вот тӧдтӧмджыкъяслысь да роч авторъяслысь. А кыдзи бӧрйӧмыс сійӧ мунӧ? Тіян ставыс, труппаас ставыс бӧрйӧны? Кутшӧмкӧ голосование или мый? Ну, медводз бӧрйыся ме, шуам, да, в основном. И бӧръя, например, мен кӧ кажитчас кык али куим пьеса, сэсся ме краткӧя висьтала наяслы, мый йылысь примерно, и да, коді унджык шуасны, давай вот тайӧс, мукӧддырйиыс олӧ сідзи. Мукӧддырйиыс сюрас, ну, нинӧм оз кажитчы, кажитчӧ дзик ӧтик, сэсся бӧрйысьнысӧ нинӧмысь нин лоӧ. Но миян шуӧны, мый ӧні лоӧ дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь. Казьтышта, ме сёрнита «Ас йӧз» Зеленечса театральнӧй студияын режиссёр Ольга Рогожниковакӧд. Казьтыштам, да, телевизор видзӧдысьяслы, май 18-ӧд лунӧ тіян лоӧ премьера, «Восток — дело тонкое» спектакль. Комиӧн, да. «Восток — коми ног». Коми ног, да, «Восток», «Асыввыв — коми ног», да. Вот. И Ольгакӧд сёрнитам тайӧ спектакль йылысь. И ме тӧда, мый сьыланкывъяссӧ спектакльяс дорас ті гижанныд асьныд. Ну, разнӧй спектакль дорӧ разнӧя. Ми босьтлам тӧдчана гижысьяслысь, шуам, тӧдчана сьыланкывъяс, важ сьыланкывъяс, народнӧй. Овлӧ, мый пьесаас эм кывъясыс, но музыкаыс абу. И кутшӧмкӧ музыка кӧ чужас юрын, мыйкӧ гижыштам, гашкӧ, мӧд сьыланкывъяс вылӧ похож, но ничего, миян спектакльным, гашкӧ, оз претендуйт кутшӧмкӧ Оскар вылӧ. Вот. А мукӧд спектакляс дзик абу музыкальнӧй материалыс, и сэсся миянлы окота нин, и миян практически быд спектакльын эм кутшӧмкӧ музыкальнӧй либӧ сьыланъяс, либӧ йӧктӧмъяс. И вот ӧнія спектакляс, шуам, Восток йылысь, Эвелина Пиженколӧн вӧлі босьтӧма роч песняяс, восточнӧй стиля, шуам, и вуджӧдӧма, ой, гижӧма кывъяссӧ рочӧн. И ме сылысь вуджӧді нин коми кыв вылӧ. Вот, шуам, группа «Блестящиелӧн» «Восточные сказки», вот сійӧс кутасны сьывны миян нывъяс востоквывса мойдъяс йылысь. Артмӧ, тіян артистъяс нӧшта на и сьылӧны асьныс. Да, ми старайтчам, ну, кутам сэтшӧм туйвизь, мый артистыс должен вӧчны ставсӧ ачыс. Без дублёров, шуам сідзи, кыдзи кужӧ. Сы вӧсна мый ми самодеятельнӧй артистъяс, да, и кор зрительясыс локтӧны, наяслы даже любӧджык видзӧдны, кор ловъя йӧз асьныс сьылӧны, асьныс йӧктӧны, и кор йӧз тӧдӧны, мый найӧ асьныс абу профессионалъяс, даже сійӧс кыдзкӧ быттьӧкӧ бурджыка воспринимайтӧны. Ну да, тіян и шусьӧ «Ас йӧз». Сэні сиктсаяс ёрт-ёртнысӧ ставнысӧ тӧдӧны, интересно, да, кыдзи менам соседкаыс ворсӧ сцена вылын. Миян эм комментарий, Максим Лазаренко гижӧ: «Очень, очень ждём очередной шедевр». Ог тӧд, тӧдса, гашкӧ, тіян. Да, сійӧ уджалӧ миян тоже «Зеленечын». Корам ставнысӧ 18 мая 18 часын миян спектакль вылӧ. Волӧй, шойччыштӧй, видзӧдлӧй, мый миян артмас. Ага. Ольга, ми сёрнитім эфирӧдз, ті кӧсъянныд кӧ, позьӧ сьылыштны неуна. Гашкӧ, кутшӧмкӧ сьыланкыв тайӧ спектакльысь. Но ог кӧ сорсьы, сы вӧсна мый нывъяс сьылӧны, ме только режиссируйта. Но шуам, вот «Востоквывса мойдъяс», припевыс сэтшӧм. Востоквывса мойдъяс, султанлы ми мавтам синъяс, сӧмын тай сійӧ оз видзӧд миянлань. Востоквывса мойдъяс и быдлаын пельяс, синъяс, кор нин султан бӧръяс муса гӧтырӧс. Ті шуанныд, видзӧданныд, ті асьныд он пырӧдчы спектакляс? Роль он ворсӧй? Ме ог ворс роль, но ме кута зэв ёна йӧктыны. Но корсюрӧ овлӧ, мый рольяссӧ ворсла, и сьылам тшӧтш, йӧктам тшӧтш. Корсюрӧ даже овлӧ сэтшӧм случайяс, мый другысьӧн артистыс висьмис, и лоӧ кодӧскӧ вежыштны, но нывбабаясӧс, шуам, верма вежны, зонъястӧ ог вермы. Сы вӧсна сійӧ сьӧкыдджык. Эм нӧшта комментарий, Светлана Вӧртасу гижӧ: «Ольге Владимировне привет большой от выпускников». Ага. Тіянлы тшӧтш привет став выпускникъяслы. Колледжын, буракӧ, велӧдчысьяс, да? Да, да, да. Ага. Но ті шуанныд, мый тайӧ, да, народнӧй театр, тіян профессиональнӧй актёръяс абуӧсь, тайӧ йӧз, сиктса йӧз, кодъяс олӧны Зеленечын, ті асьныд абу жӧ профессиональнӧй режиссёр. Кыдзи ті веськалінныд, кыдзи ті лоинныд режиссёрӧн театрын, да, народнӧй театрын? Но народный театр звучит очень громко, сідзи шуны, да, миян абу народный, ми кыдз бы артисты из народа. Ага. Да, народнӧй нимсӧ миянлы эз значитны, вот. Но, да, и ми ставным велӧдчытӧм йӧз, вот сійӧ профессия кузя, коді театр кузя, да. Но ставныслӧн эм ыджыд окоталун. Ме школа дырйи Помӧсдінын 10 во ветлӧдлі драмкружокӧ. Сэн зэв жӧ ёна кажитчис, быд во пукталім разнӧй сценкаяс, ичӧтик спектакльяс. И колледжын, педколледжын тшӧтш уджала, и сэні студентъяскӧд тшӧтш жӧ пуктылам и сценкаяс, кутшӧмкӧ петкӧдчӧмъяс сцена вылын. И вот корисны кор Зеленеч клубӧ, ну, решиті видлыны. Первой спектакль сэтшӧм бура прӧйдитіс, мый окота лоӧ водзӧ. И вот 11-ӧд во нин уджала. Но ті пуктанныд и сэтшӧм, шуам, серьёзнӧй спектакльяс, да? Тіян 20-ӧд воын, буракӧ, вӧлі «А зори здесь тихие» спектакль. Да, дыр думайтім, босьтны, не босьтны сійӧ спектакльсӧ, потому что сійӧ зэв сьӧкыд, трагическӧй. Сійӧдз ми ворслім, ну, в основном прӧстӧй пьесаяс либӧ комедияяс ёнджыкасӧ. Но Победалӧн юбилей кежлӧ вот ми босьтім повесть кузяыс спектакль, вуджӧдім сідз жӧ асьным коми кыв вылӧ, и зэв бура артмис. Ме зэв ёна полі, кыдзи менам, шуам, ну, эмӧсь тай комедийнӧй актрисаяс. Вот менам эмӧсь сэтшӧмъяс, быттьӧкӧ дзик комедийнӧй актрисаяс. Но найӧ зэв бура вермисны ворсны сідз жӧ и трагическӧй рольсӧ. И 10-ысь пуктім сійӧ спектакльсӧ, ветлӧдлім сикт-каръясӧ, и залас бӧрдісны, и асьным бӧрдім, и репетиция дырйиыс бӧрдім. О, сэтшӧм трагическӧй вӧлі. А миян эм юкӧн тайӧ спектакльысь, и ми вермам петкӧдлыны тшӧтш телевизор видзӧдысьяслы. Дасьӧсь солдатъяс? Дасьӧсь, комендант ёрт. Евгения, пет берег вылас, ӧдйӧ! А лӧсьыд да кутшӧм. Ой, ну, васӧ шоныд. Тобой порядок, красноармеецъяс? Порядок, старшина ёрт. Евгения да весиг купайтчис. Ага, эн кынмы. Дзик эг, старшина ёрт. Ой, кутшӧм лӧсьыд. Четвертак, ме тэныд сюмӧдысь кӧптӧ вӧчи. На, видлы да пасьтав. Асянина, отсышт. Отсыштам. Давай, Галя. Ну-ка, нямӧдтӧ, кӧрта, нямӧдтӧ, давай. Лӧсьыда картай. Муртӧ колана. Зеленеч, шуам, тайӧ оланін, кӧні унджык йӧзыс сёрнитӧны рочӧн. Но мыйлакӧ чужис сэтшӧм коланлун сэні вӧчны коми театр, коми театральнӧй студия. Мыйкӧд тайӧ йитчӧма? 2010-ӧд воыс вроде вӧлі коми кыв во или кыдзкӧ вӧлі шуӧмаӧсь. И сэксянь, сэкся Зеленечса глава вӧлі Олег Лажанев, и клубса уджалысьясыс тшӧтш думыштӧмаӧсь, мый колӧ эськӧ бы миян клубын петкӧдлыны коми спектакль. Сійӧ коми кыв во кузяыс. И вот сэки заводитӧмаӧсь корсьны мортӧс, коді эськӧ вермас юрнуӧдны татшӧм уджнас. И вот сэки петісны ме вылӧ, и 2011-ӧд вонас миян петіс нин выль спектакль. И вот сэсянь сійӧ ставыс заводитчис. А мый висьталӧ видзӧдысьыс? Видзӧдысьяс. Но премьера вылын олӧны зэв уна йӧз, практически полный зал, и зэв ёна ми тоже полім, мый йӧзыс оз кутны локны, мый вроде Зеленечыс роч сикт, но вӧлӧмкӧ эмӧсь комиясыс, дзебсясьӧны, просто рочасьӧны. Вот. И ошкӧны, и наяслы, кор ми петкӧдчам ещӧ Зеленечас, дерт, ставыс тӧдсаӧсь, артистъясыс ставныс тӧдӧны, и зэв бур отзывъяс наяссянь. Ну, ветлам тшӧтш жӧ и орчча сиктъясӧ, Палевицы, Часово век ветлам. И сэтӧн миян эм нин, миян постояннӧй зрительяс, шуам, кодъяс миянӧс виччысьӧны. Вот. Ну, мукӧд районӧ корсюрӧ веськалам, кор деньгаыс лоӧ ветлыны автобус вылас. А ті шуанныд, да, гастрольясӧн ветланныд сӧмын районас, либӧ кытчӧкӧ ветланныд тшӧтш? А, ну вот, 19-ӧд воас вӧлі культура во кузя, и миянлы сэки автобуссӧ унджыкыс сетлісны. И ми ветлім Кӧрткерӧсса районӧ, Усть-Куломскӧй районӧ, Сысольскӧй районӧ, Сыктывдін районӧ. Военнӧй спектакльнас веськалім весиг Ухтаӧдз, Эжваын петкӧдчим, Сыктывкарын. Оз овлы сэтшӧмыс, йӧзыс оз корны, медым вӧлі кутшӧмкӧ синхроннӧй перевод ли мый? Синхроннӧй переводсӧ эськӧ корлӧны жӧ, миян спектакльяс вылӧ волӧны даже роч йӧз, видзӧдысьясыс. Кодлы окота видзӧдны ассьыныс тӧдсаяссӧ, шуам, ну, даже Зеленечын ёнджыкасӧ. И найӧ пукалӧны орччӧн асланыс подруга-другъяскӧд, и наяслы пеляс шӧпкӧны краткий перевод, и вӧчлам ещӧ программкаяс, кӧні тоже рочӧн гижӧма, мый йылысь примерно. И эськӧ корӧны синхроннӧй перевод, коркӧ весиг кӧсйылім корны драмтеатрлысь ли кодлыськӧ, но сійӧ зэв дона сулалӧ, и миянлы пока не по карману. А кыдз, коді, ну вот, шуам, финансирование, да, ті шуан, эм кӧ деньгаыс, ми ветлам, автобус кӧ сетасны, ми ветлам. Тайӧ, ну, гӧгӧрвоана, артистъяс дон босьттӧг тані уджалӧны, да, хобби налӧн, да, шуам, хобби, да. Но сійӧ жӧ костюмъяссӧ, реквизитъяссӧ, ставсӧ он вермы гортсьыд вайны шкапысь. Сэн колӧ нин сьӧм. Но унджыксӧ збыльысь корсялам асланым шкапысь, сарайысь, быдлаысь. Ме весиг Помӧсдінӧ мамлы гижла, ысты мен сумка, вот сэтӧн кытӧнкӧ сарайас вӧлі сэтшӧмтӧ тор менам школа дырся, мен сійӧ колӧ. Сійӧ меным ыстӧ. А сідзсӧ ещӧ клубыс кутшӧмкӧ сьӧм, дерт, сетыштӧ реквизит вылӧ, шуам. Но автобусыс миян абу, и только райцентрлӧн, вот кор эм свободнӧй кадыс, автобусыс найӧ сетлӧны. И вот ӧтчыд военнӧй спектакль вылас грант выиграйтлім специально, медым ньӧбны головнӧй микрофонъяс и медым ветлыны 10 спектакльӧн разнӧй районъясӧ. Ксения Карманова юасьӧ, кытысь позьӧ аддзыны видеозапись «А зори здесь тихие» спектакльнас? Тіян Ютубын, буракӧ, эм? Ютубын эм, да, Ютубын. Кыдзи Ютубын эм, Ютубас аддзыны? Зеленецкий дом культуры канал, сэтӧн эмӧсь кутшӧмсюрӧ видеояс. Сійӧ вот Контактас абу сійӧ видеоыс пока, а мукӧд спектакльыс эм Контактын. Зеленецкий дом культуры либӧ менам страница вылын. Ті гижанныд специально, медым бӧрыннас позис юксьыны мукӧд видзӧдыськӧд спектакльяссӧ? А спектакльяссӧ гижам, ну да, и юксьыны, и аслыным архив вылӧ. И зэв интереснӧ видзӧдлынысӧ некымын во мысти, мый сэки вӧлӧма. А сідзжӧ спектакль бӧрас ми чукӧртчылам корсюрӧ и видзӧдам, кыдзи миян артмис и мый эз артмы. Сійӧ тоже зэв интереснӧ овлӧ видзӧдлыны ас вылад боксянь. Сійӧ дзик мӧдтор. Абу сэтшӧм, кыдз тэ асьтӧ ощущайтан сцена вылас. Но бӧрыннас ті нӧшта ӧтчыдысь он пуктӧ сійӧ спектакльсӧ, кодӧс пуктылінныд нин? А ми пуктам обычно Зеленецын премьера, сэсся вот ветлам, кытчӧкӧ кӧ артмас ветлыны, и во джын мысти ещӧ ӧтчыд Зеленецын пуктам, сы вӧсна мый оз ставныс удитлыны, шуам, ӧти лунас сэки веськавны. А сэсся мукӧд во обычно огӧ пуктылӧй, но вот культура во кузя ми во помнас вӧчим сэтшӧм сборнӧй солянка, став спектакльясысь фрагментъяс петкӧдлім. Но миян кадыс этша нин коли, 2 минут, кӧсъя юавны, вот тайӧ май 18-ӧд лун, вежон мысти нин тіян лоӧ спектакльыс, ті пуктанныд Зеленечын, а сэсся кытчӧкӧ мунанныд? Ӧні майнас петкӧдлам сӧмын Зеленечын, 18-ӧд лунӧ, волӧй, сэсся пока некытчӧ огӧ планируйтӧй, сы вӧсна мый дачнӧй сезон заводитчӧ. И став артистъясыс зэв нин ӧдйӧ кӧсйӧны пышйыны дачаяс вылӧ. Ну и видзӧдысьяс тшӧтш. Сэсся арнас. Гашкӧ, кытчӧкӧ удайтчас ветлыны арнас. Ну и ӧтуввезйӧ, буракӧ, лэдзанныд? Ӧтуввезъяс пока ог на лэдзӧй, сы вӧсна мый кӧсъям на гастролируйтыштны, медым выль кодь на вӧліс арнас. Ага, медым локтісны и сцена вылысь видзӧдісны. Сцена вылас видзӧднысӧ дзик мӧд чувствояс, чем видзӧдны экран пыр. Но ме сиа, медым тіян спектакльыс артмас, медым видзӧдысьыс вӧлі, залыс вӧлі тырыс, йӧзыс. Аттьӧ, да, локтӧй, корам, виччысям. Зеленецӧдз ветлӧдла автобус Эжвасянь, век позьӧ локны. Абу ылын, ме ветлӧдла быд лун. Карсянь. Но медым тӧдмавны, кутшӧм сійӧ восточнӧй коми олӧмыс. Да. Аттьӧ, Ольга, мый аддзинныд кад. Аттьӧ, мый корлінныд. Ну а ме телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, веськыд эфирын сёрниті «Ас йӧз» Зеленечса театральнӧй студияын режиссёр Ольга Рогожниковакӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.